Tini ata nrao ro Tausih Hamoi Khasmai para wo, nrao asa dol bangma khe achouhlaimo kma ni karon no tui ye achouhlai phi mi abo rao, nrao ni mkhu dei chini jati bungso tongnai rao no sisa sa khnarima khe hamnai hing ye nrao no kabo phi ja wo ta. Ro media takhu no poila skang khakchangma ham ya, khakchangma maya kha yo, tre bo ha ni brouh, chini Bru tongnai rao, naisao tongnai rao, joto no aini khaphang ni khakchangmo khe khlumbai ya phai ou. Chung bo tini yo Khasmai para, West Karajari, Tausih Hamoi kho ou. Boro wo tini chung kauma salaimo, Bru ni chung ksungmalai tongsa phaimo, ar brekhe chole, abo dei khe mano kautma no tui salai ha. Achai bru bsa mma houhsing ni nougkha talbanchi yo thoimo jora no abo niti niyom no chung sasraolai ye, bo khe de, bo ar khe de ong, ar khe de ong, joto no sung ye khnalai ye kha baha khe ye niyom achar no tui ye chung salai ha. Hing khe chung chini Bru ni joto achar tongmo, bichar tongmo, joto kautma no tui ye no salai ha. Chini dondo donsa no naima achar niyom abo pho chung salai ha. Joto no thanng ha. Chung phehlai tongmo tong khe, abo no songsodon khe lai ma ye tui ye no tini chung ro 28 tarik December, October 2025 tini bo sal wo boro Khasmai para wo achouh ye bo kau mano tui ye chung salai ou. Tre keha, chung bo kautma sa thing palaimo, ba sunglai ye palai ha. Bru le Sibrai Hangrai hingmo ni kauthai yo tui ye palai ye ma salai ha. Chung le, bo le, chung le chini thing le kunu soi khuinamo pho kroi, tma pho kroi, ekmatro ksung por ksung khe be, chung khe kreng kautma hing ou, abo dei khe chung samo mchi mchi. Ba purbe chini Bru wo duari rao tong ou, abo duari rao sa khuinamo, bo por bo khe chung no sa khuinamo tong ou. Chung no sa khuinamo khe, bo manya manyo soinai rao tuinai khe, lungtau tui kro be, biang borma kro be tui bimi hai no, abar khe se chung le brouh, chini brouh man ni si manya kha mi hing ye ongphai ou. Khe abo no wo tuithenai, abo manya manyo no tuithenai khe Sibrai, Sibrai raja se tuithe mi. Abo manya manyo no mnusu bo ruh khe sristi khe man baoh ye, brao no manya manyo ni kunoi no bihih bsai khe thepha ye, brouh sristi khe man baoh ye, bung deing waiha hadu klauma, hadu aboro khe saja kabuh hing ri ye, aro khe bung tui kroi emon zaga, abo dei khe ma wo, abo bsu rao no mchi ya, chi se mai abo Sibrai raja no. Abo khe khe ye, bung khe thoinaiha, ang le rangma thangnaiha hing ye khe ye, abo bsu tla no khe tho yag ou, ang no tui, tui wasung bai khe tui khau ye khaingphai di hing ye tho yag ou. Aboro wo tau chingchoung ye tuisa chang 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 khe khna khe thanngkhlai yo kroi wo, abo kauthai kchai yagmo. Khe langkhai khe bale, tui wasung khe bale, brekhe biching bru wo hingmo tong ou, Sibrai langkhai hing ye, mthoh yo kla khanaima, abo bai se ma khau nai. Hing khe abo no, abo mching thing yo, abo tlaha no, abo bung no tho yagmo khe, abo bai se tui khau ye bung no khaingphai nai. Khe abo khe se Bru le, abo no bung mchi phrungmo kauthai khe, ang ha no no ang la nai, ang la nai hing sa khe se abo tau a tui le mai nai, abo no ang ha no no la ya hing sa hai khe abo tui le mai ya. Khe achaimo khe achaimo ba, ang ha no no sa ya hing no abo tuisa kre kre kre. Khe khe thanng ye tui khau ni nai khe, tlaha nung ha no la nai de, ya khe tauchi, uchih, srom rai tha khe uchih se, ajang tabo tola wo khe uchih, tauchi ching khe lo no tuisa chang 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 khe tui ong tha phi ya khe be, ong ye last wo le mchi no mthang ni man bo ye, mchi no mchi kroi khe bung pho drao ya ong bo ye, mchi ni je maya ba bung je drao naima, abo ni baoh ye bung, ha no no pho la si ya no, wa jang mchi no mthang ni man bo ye, abo aha no no pho la si ya no hing ko se be no, tui wasung no khe, Sibrai lang khe tui wasung no khe, bkhrouh wo ji tui bi ye, abo toi, abo ongkhrouh wo je toi phaimo toi ye no bchi no ri phai ha. Hing khe aphuh wo khe no bchi Sibraiha sa ha, tini yo nching yo nung no ongkhunoi khrouhnoi ong ha. Bo nung je bchi sa phaimo toi, abo khe nrao no kpa toi le mi. Hing ye abo Sibrai Lamphai bai no kpa toi le mo no chung taoh wo Bru wo, chung ksungmalai toi limo, toi ma ta bai khe le bo, ma ta, bo toi, bo toi toi lo, toi toi lo bai khe be, toi toi lo tma, nama ta bo sisa pao tong ha. Toi lo bung nang bai khe be ri ou. Hing khe aboro no, aboro no tre keha, achouh phai di, achouh phai di hing ye bchi bai hing yag ye. Tla broi no le achouh ri ya pho. Abo lai, lai don ni rsa, lai don ni nai khe ye, lai don no chá ye, ro achouh phai di, achouh phai di hing ye, abo toi bai no bchi no, amchi bai khe khe yag no, nrao no tingchi kai ya hing ye, aro no taoh wo chung, broi ni khaja ni rsa, tla ni kaphoh ri ye, abo mo no taoh wo bo chung kailai thing ni ong tui ye, abo dei khe no kai tong tong jora wo. Khe abo mo ye chung aphuh ni purbe sristi yo chung no sakhoi no chini thing le boi le kroi, sristi yo akhe tong mi hing no taoh wo. Chung abo dei khe no taoh wo jora pho chole tong ou. Tre keha chini thing yo Sibrai Raja hingmo le, chung le bo ksung bo brouh ni brouh kha phai ye bo raja no le chung le Sibrai le raja le hing ya. Chung ksungmalai yo chung no palao sa ro brekhe sristi khe tui phainai abo no se chung le Sibrai Raja hing le khulum mani ou. Aro bo no taoh wo chung obse kauma thai pho tma pho. Tai sing Sibrai bu sanang mi, hamrai bu wainang mi hing ye chung sa ou. Abo bai no abo ni mote wo no taoh chung puja asta khe pho, tma tma khe pho, abo ni niyom tui ye no chung wathoh wathoh pho khe ou. Ar tre keha chini thing yo, Bru wo ksungmalai yo chung khasa phaimo, chini alada babe mondir kroi chung le. Mami wathoh ni le mondir kroi. Wathoh wo, wathoh bai di, bo bai se chung le ksungmalai pho bicha a, puja asta le khe sa phai ou. Alada babe le chung le, aro nouh tang abo ni bsing yo chung wathoh wathoh khe le, chung le ksungmalai pho khe sa phai ya. Ar chini nouh wo ni, nouh wo ni mma tang pusemo chung khathoimo brouh ksungma, ksungma ong paimo khe ba le mainouhma. Mainouhma no se chung satrai sao ou. Mainouhma ni satrai saomo ni loge no, poinsari, poinsari saomo pho chung doka lama nouh skang bai nouh kuchu no sao ou. Rungtuh sao ar khe se chung le Bru le ong sa phai ou, bodei no ma rao tui ye no chung salai ye, tini yo boro je chini takhu rao mma mpha, houhgra zagra, bura thera rao bai bo salai no. Bru le ksungmalai no akhe khasa phai ou hing no, bro chung joto khakchang ye no, are no hing no kose le ongma tong le. Ar tre keha, chung bo raja ni sason ongpai, ongmo ni bai khe chung no kha khuinangmo ain bichar tma tma khe kha khuinangmo pho. Chung purbe le being joto ha brouh le 300 raya bo 184 jona raja hing ye sa ou, chung le Bru le, chung le soi temo le kroi, chung no ksungmalai. Tai sa de duari pho sana ha, mma mpha, mchoi chije pho sa khuina ha, chung le ain bichar khe pho 300 sai raja sa se chung le bichar le khe tong ou. Abo sa wo nrao buktui kautma wo mai mi, buktui 300 sai raja sa wo, bodei ma kauthai no ar khe bichar khe khe phi hing ye, chung le taoh pho abo kau no se salai khou. Aro de, chung Bru rao char nouh tang ye nouh tang tongmo pho. Abo pho chung le, chung hang ya ma ma ta hang khe, sangsing thongga, yakala, yakli, yaka bansi, yaka jora ka sare phe gal samo pho chung le, abo niyom tei bo bai se, Sibrai ha khe khe no bai chung le abo pho, abo no pho sa ou. Kaha da, bai ha da da dini kasa mai ni, hing ye salai tong ou pho abo bai salai ni se. Aro mi, abo ar khe be chung raja, 300 sai raja sa hing sa tongmo le chung le, skang wo le chung Kaskor raja ba bsa ksung kaha, taoh wo bsa ksung kaha, Manikko wo bsa ksung kaha khe se khasa phaimo ba. Chung le Kaskor Raipor bo khe be khasa phaimo le Bru le. Bru le khasa phaimo le chung le 27 jona upadi tui se kha ou. Boro wo Kaskor bai lasing le ain bichar pho khe mai ya, bo janja ni aboro wo brao brao ni tuithemo, ksungma ksungma pho tuithemo tong ou. Kaskor khebu jati banji takhu khugo thelai ya ma, panji ro suh suh ya ma, abo no tuithe be bung khebu jati panji no rao be, bungso bai bungso no maya momota khe be tong ou. Rai khebu, bung khebu bini deso wo brekhe be tongnai, brekhe chehnai joto zaga wo berai ye, berai ye bini sbo brekhe ong tong, sode yagnai tma de nima no nai ou, hing khe abo being ha bai krung ye tongnaima. Deso pho ake pho raja ni deso pho ake pho taoh dei soino semanto, abo dei khe mani no nai ye bung le deso bagra se, deso no brekhe tui yag nai, brekhe bo war yag nai, abo dei ma chesta khe ou, sason korta, rai khe ba le chini rao uaingsa kau la sing sa khe. Hing khe tre keha, ching no Bru no ain bichar, brekhe tongnai, brekhe chehnai, susto khe tong ye, bahnai tongmo no, thalai yang tongmo no, mtha toinaima khe ba le, chini ha wo houhloi chudri hing tong ou. Abo houhloi chudri ha se, bo brekhe ong tong yag nai tong, boro klau no bu sahsa wo bara no mai chi bai samo kauthai brouh no, chini Bru wo, sang yaphang kormo yaphang kau hing samo pho, houhloi chudri ha se, abo houhloi chudri se tui ou, bini tuimo bai no chung, taoh wo jora ha kha tong pho, Bru wo, bo le ar se, bo dei khe tong tong se, boro khoba khochi bai tma rao khe tongmo pho. Abo ksungma nai ni niyom tongmo bai khe taoh wo jora chung le, ain bichar tui ye, ha wo ro, ar khe bai khe ye ro tong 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 sa khe lai ye chung rom tongmo pho taoh wo. Abo niyom bai khe tui ye taoh wo jora rom lai tong ou. Nrao le, je bo kthungmo nrao buktui mthoh ni ong ye ro kthung phi tong Khasmai para wo? O, Bru mthoh ni ong ye chung kthunglai ou. Bru mthoh ni chung, 491 trust register, 471 trust number, 2018 wo chung khelai ou. Chung no Bru mthoh ni no chini Council of Kaskaurai Reang Tribe hing ye chini ma ta khe ou, abo bai no chung taoh wo. Actually, chini khe Bru mthoh, bo bai no chung khe chung mai pho, mai pho khlum ou, ma bo khe ou. Boro wo tre keha sathai kláima sanai ha. Chung first 2018 wo khe ye, 18 wo chung kormo khemo. Kormo chi mai khlum phaimo, taklai bai asto bosor kaha, asto bosor kamo boro wo, Kaskaurai Porishod hing le, Kaskaurai Porishod hing le chung le Bru le mai khlummo le bo le brao 2023 de Kaskaurai Porishod de khna ta si ya. Bru mthoh le de asto bosor mai khlummo le 2018 ni chi khlum phaimo se Rajbari khlai pho Bru mthoh se khlum ou. Te te zaga khlum phaimo pho to taklai. Bo Khasmai para wo khlummo pho Bru mthoh se khlum ou. Khe tre bo Kaskaurai Porishod putor pho hing ye je mung phaslai ye je khlum thanaima le, bo le 2023 ni brao alka ba khe khlum thanng ou. Khe chung khe abo khe brekhe mi 2018 ni ching yo 2023 jora khe 5 bosor ka mi hing ye, 5 bosor ka khe kta slai ha. Kta slaimo no brao khe, kta slaimo no brao khe mane ya ye, chung se Kaskau pho tongnai, Rai pho tongnai, chung se Yaksung pho tongnai hing ye, brao ni bsa jora tma ba tong ha le si ya, abar khe ar khe se brao tong se, mung phaslai ye Kaskaurai Porishod hing ye mung phaslai tang se, boro wo chung no, mdol ta phu tma phu hing ye, chini Bru para wo je sa tongmo, abo kauthai rao le, are ya no, bongso joto rao bo uaingsouh nai nai di. Chung le poila khasa phu pho Bru mthoh se kha ou, taoh wo Bru mthoh no tong ou, chung aro wo Kaskaurai Porishod bo dol alka pho kha thai ya khou. Bo ha ni brouh je dol dol kha ni hing ye je samo, buktui din ma dol, buktui din ma tui le bo le nol go nai se nai nai di. 2018 wo chini trust, 471 trust number bo bai khe khemo jana taoh pha khe no tong ou. Ar khe tong ou no taoh bo jora bo ar khe no chole tong ou, je purbe wo tre keha boro wo kau kamo tong ou. Rajbari ni sikrito maimo tma tma hing yagmo kauthai. Boro wo onek bara ma tara pho nuh ha, bono srai prai no ma salai nai, saya khe si pho si ya ba. Rajbari yo morjada maimo, rajbari yo tuinangmo pho Bru mthoh bai se kha ou, Bru mthoh se tuinang ou. Bru mthoh bai se 2019 pho aro rajbari kunjo bo no mai khlum ou, aro nouh pho tang ou. Ar aphuh ni somoi yo Osobujo no taoh bo je Pradyot Maharaj tongnaiha bai, chung no kamsai ri yagmo pho aphuh se ri yag ou, Bru mthoh no se ri yag ou, Kaskaurai Porishod ni le ri yag ya, certificate ri yagmo pho Bru mthoh ni se ri yag ou. Hing khe bo le, abo brouh kthang tong khe juni mo, abo bo mai mi are kau ya, bo le dol goto wo ri yagmo se. Abo certificate mai mi ang kamsai mai bai mi ang le bo ang se maimo bo ang to are kau ya. Bo le gonotontro tongmo je purbe chini trust wo keha ain khatemo tong ou, system tong ou, asuh bosor poro khe ar khe sleh nai hing ye je tong ou, abo ni mote wo se taoh pho uchih sleh bi ou, abo ni mote tongmo bai no taoh asuh jora bo, abo trust ni rule tuimo bai no, abo ain bichar tuimo bai, abo je purbe khathoilaimo tuimo bai, abo no taoh pho tong ou. Bo le abo ain, abo je khathoimo kauthai no, government thing yo je chung bo se tongnai, bo se khenai hingmo khathoimo kauthai no, kaoh thanngnaiha de chaya, da abo turuhnai rao de chaya. Bo kau, mami kau ma tha khe brao no se sristi, chung le taoh pho zaga no tong ou, brouh thoh no tong ou, taoh pho brouh thoh no chung le kasorai ye kha be taoh pho tini yo so. Tini 28 tarik October 2025 sal wo pho chung bo Khasmai para wo, aro bo no jati no tui ye jati ni kosla la ni ni, chini ksung malai ni. Bo English bai khe customary law no kauthai rao no tui ye chung boro alochona kha salaima tongphai ou. Hing khe chung salaima nai bar pho tuima, chini Bru wo khangma khangsa tuima tuisa niyom achar tuilai naimo chung salai naimo joto bo ala no, ar khe no, bo khe no tonglai nai yo joto khakchang ha. Bo, boro wo chung Bru le ksung malai tongsa phaimo trust nang ya ba register nang ya kauthai. Boro onek jon Bru rao tma tma hing buchi le pai tma ou. Taoh wo chung boha India ni Bharat Songbidhan no tui ye se chung bo ma tongmo ba. Aro bo se bo kauthai abo register hingmo kauthai se tong ou. Hing khe bo register wo kauthai chung kaskau ni samung tangmar tma, raing ni tangmar tma, houhlai chuhdi ni tangmar tma, abo joto ta aro kau khathai paimo, kau se paimo tong ou. Abo ni mote se chung lopo lori mai ya, abo kauthai khalaimo ni mote bo se chung ma tong ou. Khe tre keha tre, taoh boro dol keha, je kuno dol bo, dol kha ma tei register khe ha hing khe, register khe ya khe rangkho poicha ni jeba khe ni pho audit achouh bai rangkho poicha ni khe mai ya. Nung khoba khang khe khoba chapa ya, khoba uro bro tha chung si ya. Abo khe bo khe chung khe bosi waiha trust ni audit achouh ou, abo audit achouhmo ni karon no se chung dol songothon pho ma tong ou. Rang AGB jing hai khe abo rule ni mote ong ya khe chung le abo dol, abo je brouh tongnai no pho chung le bung hisa ri mai ya khe chung le abo no le chung chini loge ni pho skah pho ma nai, abo ni mote tong ya hai khe chung le abo bai pho goti ya hai khe trust khemo ni loge wo, purbe kos khemo ni loge wo tong ya hai khe chung government no chung kuno hisab se phnuhmai ya hai khe, chung le abo no le, abo ni mote ma tongnai mo khe chung le noi pho ma noi nai, ma pho ma kor nai, abo ni mote se chung le chole ma tong ou, taoh pho abo ni mote no chung song pho song ou, abo ni mote no khe pho khe ou. Tobe ksung malai ya le, ksung ksung le kaskau, bor khe bai le register le kroi ong khna. Tobe ksung malai yo kroi ong tong pho chung, taoh wo je songothon ni khe tang ni ha khe je kuno songothon tong pho, register kroi khe nung rangkho poicha ni hisab audit khe mai ya, abo ni rule wo tui se, Bharat Songbidhan ni ain no tongmo bai se chung abo khe ye, abo bai no drop nai ma khe ou. Rang ni, rang wo kuno hisab kroi ha mane kuno songothon pho drop tongmai ya. Joto takhu rao bo no no bchi ye nai di hima sa ou, bo khakchang ye no brao no, ba khe no, akhe no tha wo salai no chung. Tong jora khakchangmo bai khe be chung ro takhu khu bai malai pai ye chung kauma lama salaimo. Akhe no ma tongphai ou. Ata nini snimung sa, taoh waiha sa naigra di. Aini snimung khe, ang khe brouh thoh ni taoh cham ni che, dam no kaskau ni chung te jao, mung khe bale Pulendra Reang, para khe Tuisarangja. Khakchang hing khe jang tre keha ata nung, taoh je lai thanngmo chini ata sa dei, nrao ni mkhu dei yo, nrao Khasmai para ni ong ye, bung se keha jang ata tai sa thanngmo bung se, Chudri ba kaskau ong ye pho sa thanng khna, arpho nrao ni Khasmai para ni ong ye, keha nrao, para ni tuithenai rao ongmo dei yo, nrao ni mkhu dei yo, le kma samchu sa chini jati bungso rao no thaiha thai ni sa khnari ga di. Chini para Khasmai para khe ongmo doi khe chini niyam le tmai sing khe chini kauthai sa ma le. Khe chini niyom achar le kroi ong dei ong dei pai thanng nai ha. Hingmo lama wo keha ongnai chengkhouh ye samung tang phijamo bai. Chung to chengkhouh ye samung tangmai nai kroi. Khe naima chini lama le kma pai thanng nai hingmo le Isor nai jao phi ye chini panda pho tuikhouh phi ye, ro wo chung being dai kroi, adai kroi kroi chini Khasmai para wo. Chini achaimo, chini mma mpha, takhu khu bo dei khe ye chung bo, chudri rao khe ye chung achouhlai ye kauma ma salaimo rao le Isor wo phai ri nang khna do hing ye ma hing ou. Ano ma ye Isor ni thai se la kau la sa sanai. Khe chini panda le tmai sing khe jati songnai hing hingmo dei song ha le. Chini khe tuisa ye rinai keha pho pha bo khe kha le. Uaingsa pha, uaingsa jati mang pha, skam jati pha, skam jati pha. Chakma pha, chakma pha. Being jati le thok thok tuisa pai se, being jati le kau lalai pai se. Kau thanng ha khe se being jati la khe songlai pai thanng le. Chini le tmai sing khe chini Bru jati hingmo le je chini zaga pho chung no tui klái phi se. Bini yaphang wo kláimo suh khe chung no onglai pai thanng si le. Hingmo no bo lama khe tuikhouh sa ye, customer law hing ye state phuh wo ching yo bo tuisanai rao brao khe ye Isor asirbad kaham yaphai phi ou. Chini jati, chini Bru hingma le wai asuh le chung din khonde khe chung bo lama no chung khuthaih mai nai. Hingmo wo khaphang wo brao pho choung sao ye, raisao jamo ni hing ye ma choung Isor ni thing phai brao no ri khuri yo ang. Khe omo customary law hing hingmo le bo le tma hing khe, chini ain bichar brekhe khe ye, chung sao le brekhe phaiphi, khe achai phuh wo nching yo, khlung kathouh khaoh ri ye thoimo nching yo. Khe brouh mnusu phan achai phaimo le ba brekhe hing khe, waitham khe kathaoh ou, achai phuh daiha naisaoh phi ou, kailai phuh daiha naisaoh phi ja ou, thoi phuh khe kathaoh thanng ja ou ching khe. Khe ongnaima, choi chu saoh wo, choung sao ye, chini khe lekha tui ye, pora tui ye, bono asa son, asa ha tari hing ye sa ye khnangmai ya. Lekha mainai se kroi chini choi chu saoh wo le. Tma hing sing khe ain bichar khe phi pho brekhe khe nai. Khe brao houhgra zagra chouhlai nai, asa ha dondi, asa ha rom nai. Khe dondi rom pai khe, arphuh le muri turi pho kroi, taoh dei soinai khanai pho kroi, ake phuh khe. Ake ni khau ha bai, taoh ni rzaha, maha mui pho kai ya sei. Ake ni khau ha, taoh ni rang saisa sei. Abo dei khe se ong thanng ha. Khe koili bisi thanng khe, brekhe ong thanng sing khe, jati chung dei jati chaya le spo tui sai dei chung no. Khe chung ma phai tei jati kau kaham mo dei phai tei chung bo dei khe onglai sna. Khaphang wo chung bo kaham khe tuisalai sna phai dei. Hing ye chini achaimo, chini mama tui, takhu khu, bungso adi. Bo ang kaukma samo, chini Bru jati hingma. Chini lama le tma sing khe chini bichar chung khelai ye, bichar thanng hamlai sing khe chini pho kau baha tongmai ban tong hing ye khaphang ma choung ou. Abo jodi sung ya tong sing khe, be bichar khemo no chung kau la tong sing khe, bini kau no so chung lama thanng sing khe, chini jati le chini ha se klái ha lei. Chini jati no sbo tuisala nai. Aste aste chung se tuisala nai tong sei. Mpha kaham kroi kha, ma kaham kroi kha. Arkhe ong bo ye. Chini no snam lanai chini pho, Isor keha le chini pho tong ou. Hing hingmo dei. Chini pho, Ram pho tong ou, Sib pho tong ou, Khristan pho tong ou. Nung Khristan pho jati panda wo nung bo tuisama nung bo rai khe, Isor keha phi panda wo ni pho nangkhruhnai keha le tongnai sei. Ram mondoli pho nung dormo jodi tang tong sing khe, chini jati le bo dei song thanng nai sing khe, Ram mondoli panda wo bini pho Isor bung pho, thaiha jora bini pho kaukma bung pho nangkhruhmo khe, phai nangkhruhmo bini pho tongnai sei. Sib mondoli pho are, nung sai sa ye nini Sib mondoli ong tong sing khe chini panda la song khe ale ko. Je thing zaga pho be yaphang se kláiphi sim lei. Ko chung no tuisanai keha bo khe kha le hing ye nung pho Isor no sai sa sing khe, bung pho thaiha bung pho ri bori phai khe. Thai broi bori khe chini pho, yakalam se kabroi ka khe chini pho. Taha de chudui chudui chukha thanngmai no. Hingmo dei Isor no phai ri khe chini panda pho. Asa so khe le nosto le mai nai ya du. Hing ye, joto chung silai khe, joto chung, taoh le, ang le sihkhla se hing hingnaima le taoh le kom sei. Bsa keneima ketham pha, su, biong nuhnaima se bang le bang tong ou, arpho, ake ni, chuikchu rang, rangzag ruhphai bu tongnai le, onek kom song thanng ha. Aborao kau sa khe taoh ni, brouh khe gingsa ou. Nang ake ni saoh ya taoh le, chini koili ni saoh se. Koili saohmo no, abo bebai, kulomo bebai mlehmo. Ku no ba tma, taukha, taukha, taukha ja, je ho kunu tui chánai rao hing ye, bebai hing yagmo. Abo chuikchu keha keni tongnangmo kau samo no kau le ma chu a khe onglai ou. Kau la sing khe tangnai bu tang khe, sanai bu sa khe, kau lalai khe chini pho. Chini jati chaya tongmo chung pho phosa lalai ye chung pho. Chounglainaimo lama pho kaham pho tong ou. Je thing zaga se chini no tma sing khe, bo lama no ain hing yama no, choungmo dei khe khela mai ya, choungmo dei khe le mai ya. Te keha mkhang kraha ma panda bung keha chouh ain khe tong khe bung sa chouh tong di khe rom chá tongnai, rang mai khe bung sa chá tongnai. Abo chámo dei no. Kau ba pho kroi. Thaoh souh khe dol khaih khaih nang thanng ha. Abo dol kroi khe keha khe nung thanng ou. Dol tong se khe bonda tong khe, be pho nai pho se bisi ana ou. Je jaga se phai di dol tong sing khe, nung no mungha khegra mai ya jeba ta. Ei, abo dei khe ong ye, amo ye khakchangma tong ha, amo ye ang kau sama le. Bo chini Khasna para wo bo, chini achaimo takhu khu mma mpha, bo dei khe ye tuisa ye, raisa ye phaimo khakchangma tong ou. Je thing zaga pho bo kau khna khe chung kau ba ha nang ba khe ye, chini Bru hingma no kau ba ha nang ba khe chung tongma khe ye, chini bkha no kau kchai bo kau.